te buk song hai na hai non thane kok than thetam sanani ma phai bikwa ta mo kai tabuk tirprawo je us kengo kumar gato mega tirpra hinui je sini tipra juk masa kumar gat bazar bising mo dengka lamo dengka kisi sa borok gari thuta layui bike thuta layui 10 by kok bangmani yagulo bulai mani 10 khai dol phayoi sini bukung barano khai bulai kha apno tui tabuk viral lung thangni kubangma Facebook rogo social media ni bising tui nuk mani mega tripura no chaya hinoi kubangma comment rogo nugui tongo au ufanong khana bo chaya fanong khana ba bini jora ro chaya fanong khana bo samung sitra pan khai kana jorawo haipano ko khai takukte buk song sini tiprasa community o khopja gobo bujikede a kokno tui ma sawo tiprasa community o khopjama bagoi o bulno kisa huyui bahai kai logiriman apone sima salainai obo hai samung sitra khainai kubangma tongo wanji bo songo Bangladesh ni phainai ro Bangladesh ni lak phaimani borong ni media rok bahai kai kholoboi toni norok saide man Hindu wanji rok busuk lak phaitong te bising busuk borok rep khailai tong samung sitra khaitong Agartala hotel logo কিন্তু অবহাইরনো বরংনি বসং রক ওয়ানজি বসং রক খলবই তো নুবু টিকলাইয়া নরক কমিউনিটি টামনে হিন সাকনি কমিউনিটি ন যেসপান বুল খাইতো কিজা হুই তো নিবায়ু অবনি বাগইনো সিনি বর রকাই আপনো বেলাই খাইনো সিয়া সং সিয়ানি বাগইনো তিনি অবহাই তলাক কলগো তামকাই sini borogo bu bujia tongo bul khane samung tongo haipano sung bo hairongno kijija kholopnani nango bujikade 10 no phunugoi tebola simung nini community sila simung mano o jinis no surung baidi ta hokte bok song ang aboni bagoino kijija norong thani nukjagoi kok sanani ni pa phaika jekono sakne jati community tiprasa community ni bull branding mani nongno kholopna ni chaitok baidi haikaise sung busango kaiman nai tam kai tayo bull khaine rongno bo jate bull ta khaito norok bo khasina ni chaitok di je bull samung khainai sakni bukung bara rongno si angkoyo norok bull samung ta khaidi kubuyo tongui busango phunuk mana nizai tokdi tamukai fatani chikok lopsa rep khainai rok phai danga gunda khainai rok phai chungno belai ka satoka tirprawo tamukai borok ni population bangsuka boni bagoi borok ni fan bisi borok jesa jaga phano chungno buimanu jesa kai pano bulls rammanu nini dig police sp sdpu thanani oc borok sini bukung bara phanung to tamukai bukung bara no support khaimaya tamukai kiri jagoi tongo borok wanji no oboni bagoi support khaimaya tiprasa no je koto poto tongnai neta rokbo siring montri minister mla rokbo siring je party sarkar tongnai rok je ruling party tongnai rok tamukai borok kiri jago borok ni chakri painani ba borni cheher kumanani aboni bagoinu be careful kaham kai wan sugui cholinani bagoi chaitok bari sin jotto chaito lokot tiprasarno ang ani khabai khukbai no koyo norokno wan sugui cholidi busango kaham kai cholinan chaitok di jani sagok laikhai sinorok sibayo jesuk kaham phanung to tini yogya wanji bai do mega tipraham ya phanung kara nini bahana juk kaham bo phanu jorawo bo longoi tini lamo kasi buja kai nung tam khainai abonin thani posno yakari rika to aso nung sito tahukte buksong kolombai ga jotono no hambai